Hola y bienvenidos a este nuevo video. Mi nombre es Brian Guayotuma. Ahora hablaremos de los adornos que se aplican en la cumbia, huayno, etc. Hablaremos por qué son tan importantes y les daré algunos consejos de cómo poder aplicarlo. Ahí vamos con este video. Al tocar esta parte, lo que yo estoy haciendo es lo siguiente. Si lo haría lentamente. Pero al hacer estos tres al inicio, lo hago rápido. Es un adorno, porque en vez de tocar así, sin adornos se tocaría así. Pero estoy adornando haciendo un toque rápido. Ahora vamos con otro ejemplo. Esta cumbia villera. El adorno es el siguiente. Pero al tocar rápido se escucha así. El adorno es ese cambio rápido. Sin adorno sonaría así. Entonces ya vemos qué son los adornos y vemos qué importantes son. De alguna forma vemos que los adornos le dan más color, más sabor, más swing a una canción. Mayormente muchos géneros musicales con sus adornos predominan. Por ejemplo en este huayno. Como pueden ver, lo toqué con adornos. Sin adornos sería simplemente así. Suena diferente en este huayno cómo apliqué los adornos. Si lo hago lentamente, en vez de hacer esto, hice arrastres en las notas. Luego, aquí sí avancé en la escala. Luego, por ejemplo, aquí, en vez de hacer esto, igualito avancé ya de aquí, pero de frente me fui y luego arrastré. Y luego esta parte, vean esta parte. En vez de hacer esto, hice esto. Avancé de un semitono antes, dos notas que no están dentro de la escala de do, para llegar aquí y le da otro toque. Hay mucha diferencia de tocar esto a esto. Los adornos ayudan a darle más color, más swing, incluso a darle su sello a un género musical. Un consejo aplicando la tecnología es buscar canciones grabadas en archivos MIDI con ese swing. Y ustedes saben que el archivo MIDI no es un formato de audio, sino es un formato de códigos. Y ahí con un programa pueden ver qué teclas se están pulsando, lo ponen en cámara lenta y van aprendiendo el toque que a ustedes les guste. Si te ha gustado este video tutorial, dale like, suscríbete, saludos y que tengas un buen día. Bye bye. Dime linda si puedo volver junto a tus labios porque te deseo tanto de mi sentir.